Келиңиздер бүгүн сиздердин мына ушул майрамыңыздарды коттуктап атайын Малик агабыз менен Айгүл эжебиз келиптир. Сиздерге сөз айтып, мына каалоо тилеги менен анан ырдап берсе десе баштайт дейт. Малик эге сөз сизде десе баштайт дейт. Эми ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү мына ушул майрам кечесине чогулган меймандар. Мен эми көп сүйлөбөйүн, себеби толкунданып турам. Сөздүн калганы ушу Айгүл улантып койсо. Саламатсыздар, урматтуу мугалимдер, урматтуу студенттер, урматтуу балдар. Мынакей сиздер менен ушундай майрам алдына жолугуп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Келиңиздер, майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап, бир өзүңүздөр кол чаап койсоңуздар, төмөндөгү чыгарманы ырдайбыз. Кайсы чыгарма деген болсоңуздар, эми азыр сиздер үчүн Алтын балалык аттуу чыгарма кабыл алып коюңуздар, кеттик аныбыз. Келиңиздер, эми кийинки чыгармабыз мынакей сиздерди Индиядан куттуктап Джимми Рита келип отурат, анда эмесе сиздер үчүн ырдап берсин. Кабыл алып келиңиздер, кийинки коногубуз сиздерди Россия жергесинен келип куттуктап келип отурат. Анда эмесе Россиядан келген коногубуз ырдап берет. Сиздер үчүн кетти. И по утрам идет коктейль. Она любила жить без проблем. Меня манила красотой в колен.
Rahmat. Mikrofon fan deb atat. Kelingizler anda emесе kийинки аткарып бере турган чыгармабыз дагы эле болсо сиздердин урматыңыздарга бул чыгарма мынакей Малик агабыз сиздерге комуздун коштоосун ырдап берем дейт. Кеттик анда эмесе комуздун коштоосунда мөлмөлүм деген чыгарма сиздер үчүн кетти. Açılganda bölmölüm bir karasam çırıldım Çakılganda bölmölüm Kандай çaçının arılan çiğdeginde bölmölüm Senin ışkın balanına tilegindey bölmölüm Güydüm bölmöl aptağım ay kalama seni kaptadım İzle gün tüm ay bölmölüm dep akşadım Sekin baskan butundan sıydanamın çok çıktımdım Adam koygun butundan kalem verim çok çıktımdım Bereyim desem malım çok mal tabuğan alım çok Bireyliktin dartından ay sıktım жалын içim çok Görünüp koyçu bir жолуң ay buluttan çıkkan okşap Görünüp koysan bol boyboңa buluttan çıkkan ay okşap Kolcalar болдун. Rahmat. Эми келиңиz. Мынакей сиздерди куттуктап кийинки коногубуз мына ушу мөлмөлүм деген чыгарманы ырдап берем деп атайын ат артып жол мынакей Өзбекстан жергесине меймандарыбыз келип отурат. Сөз сизде десе баштайт дейт. Endi assalomu alaykum hurmatli talabalar, hurmatli o'qituvchilar, ustozlar va bolalar. Mana sizlar bilan shunaqangi muborak zo'r kunda ko'rishib turibmiz. Ilohim yuzlaringizdan kulgingiz ketmasin, bitta qarzi qilib qo'ysanglar, shu mölmalim degan qo'shiqni aytib beramiz. Qani marhamat. Endi biz haligi do'mbirani qo'shiladi, o'sha do'mbirada nog'orada o'ynaymiz. Qani marhamat. Sizlar uchun bo'lmadim. Kolçalar olsun. Bittin görçe Kurbalan. Bildin görken kurbalan Biz sevgen sulu ölmelim Ko'gani esimizdan chiqib qoldi. Katta rahmat. Kelingиz anlamese Şeralaga yaxshi chiqarma oldu. Bir şangdusidan bir kuplet ırdap beringiz dese. Endi bolaligimizda esimizdan chiqib qo'ygan qo'shiqlardan bitta sho'xidan keltiramiz. Qani bir qarsangizga barchamiz bir bayram bilan tabriklar. Rahmat Şeralaga mınake жақсы çıkarma oldu. Emi geliniz. Kimdere desek mınake sizlerdi kutluktab kiyinki meymanımız. Atayın otar kurşunda Evropadan gelip oturat. Sizler için de berek gettik annemizde. Come on, let's go. Anniversary oçtu de koydu. Come on.
Thank you.